Naimbag nga aldaw kada kayo amin ubing. Daytoy manan ni Teacher Mel ang mangisuro iti Grade 1 Ilokano wenno Iloko Mother Tongue. Iti adalan tayo itata ket maipanggep iti letra U. Iti uni na ken dagiti nagan wenno balikas nga agrugi iti letra U. Rugyan tayo nga rod ti panagadal. Panagadal iti Ilokano. Letra U. Iti uni na ket U, U, U. Ulitin tayo. Letra U. Iti uni na ket U, U, U. U, ulep. Napuskol iti ulep ita amalem. Ulep. Udang wenno pasayan. Adu iti nakalap nga udang, dagiti manggalap. Udang. Uram wenno puor. Napigsa iti uram, idi simmangpet dagiti bombero. Uram. Ukis. Naingpis iti ukis iti saba. Ukis. Urok. Napigsa iti urok ni Tata Badong. Urok. Urat. Dagiti urat iti dalan iti dara. Urat. Ubing. Managisam nga ubing ni Uda. Ubing. Ugsa. Iti ugsa ket adda iti sarana. Ugsa. Ube. Naimas iti nilingta nga ube. Ube. Uring. Uring iti usaran tayo nga agtuno. Uring. Uyak. Iti uyak ket maawan no kanayon nga uminom iti danom. Uyak. Uban. Adu iti uban ni Lolang Sising. Uban. Basahan tayo dagiti balikas. Letra U. Ti uni na ket agrugi iti U. Ulep. Udang. Uram. Ukis. Uring. Uyak. Ubing. Uban. Urok. Urat. Ugsa. Ube. Basaan tayo pay. Ube. Iti ube. Iti ube ket nananam. Ukis. Iti ukis. Iti ukis ket naingpis. Uring. Iti uring.
iti uring ket nangisit. Uram, iti uram. Iti uram ket kabutbuteng a pasamak. Ubing, iti ubing. Iti ubing ket napintas. Nalakalaeng nga adalan dagiti letra no kanayon tayo nga basaan, baliksen ken awaten. Daytoy ni Teacher Mel. Bye!